Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kaniyu katan-katan, manga dayang. So, today morning, awn aku good news para kaniyu katan-katan. Bisitahun ta in EDM shop. So, ibig sabihin, didtu natu' kabakan in manga branded na products na manga sinusuot natin. And at the same time, in malaking pasabug is mag-start in price nila from 10 pesos to 350 pesos only. Hangkan abangan niyu. And let's go! Panggi' bagun saing hinugun, kamatis gandum kapaya. Welcome to EDM Fashion Shop, manga kalasahan. So today, manga kalasahan, ayaw tuud kamu magduwa-ruwa laung ta bihan, mamisita mari pa tinda namu'. I'm sure, guys, in katan sin kabayaan niyu manga signature iban authentic na brands, di' niyu lang yan kabakan ha EDM Fashion Shop. In fairness, from kids up to adults, mataud kamu kabakan na manga products na kabayaan niyu. As in, siguro kami na in pinaka the biggest ukay-ukay shop dayn di laung ta bihayan ha Zamboanga City. In fairness ha, in products namu' is all the way from USA and Japan. So, saan ka pa? Imagine, in Levi's 501 nila dayn di, only for 1,000 pesos. Legit na legit in Levi's nila, as in kaloka. O, di ba? Saan ka pa? Only at EDM Fashion Shop lang yan. Anyway, manga kalasahan, di' na aku magpahaba' sin chika. Pakita' ku kaniyu in video, iban laung ta bihayan. In address pala namu', yari kami ha Tetuan Highway, fronting sin Arcadia, ha Sipakdan lang kami. In kaharap namu' is Watson. So, manga tuwan, manga dayang, enjoy the video and please don't forget to come and visit us. Bye! Kisses from Ligaya. Patay lijiki ha kabusitan. Nahinang ku na in katan, in pagduwaa pataas pababa'. Nagpaligu' na aku manga halusug, in patay lijiki kiyugdan busug. Aku awn nahinang. Hala, manga kalasahan, itiyan aku miha short pan worth 10 pesos only. So, ayaw na kita magduwa-ruwa. Bang kamu nilawag laung ta short pan niyu, yari lang di kabakan lang yan ha EDM Fashion Shop, manga lasa. So, ayan na. In ha taykud ku yaun ha. Amu na yaun in authentic iban selected na manga branded items. Amun ha green hanger, harap tu pa pink. So, ayan na. So, in price sin short pan niya, manga kalasahan, iban manga pambahay na gamit, only for 10 pesos, even my wig. Once again, agsukul magkaam kayhemon. Ag-anda-anda kita bima EDM Fashion Shop, pa itu ma Zamboanga.